Bonswar e bienveni pou swiv biltin nouvel. Nou pou koumans avek bann gran tit. A lokazion lazourne lapolis, komisioner lapolis li demann so bann zofisie e piblik pou reste ini, respekte lalwa e gard lape a tou moman. Lazourne lapolis li osi koinsid avek lazourne internasional lape. Sekreter prinsipal pou lanvironnman, li dir ki pou lemoman, minister pa pe kapav dir kan ki zot pou koumans fer peyman konpansasion pou bann dimoun ki'nn gagn afekte avek loperasion zenerater elektrisite Baie Ste Anne. SPTC dir ki tre satisfe avek so proze cashless, ki'nn dir inn atenn preski 100% so bann lobzektif. Nou pas lor bann detay. Komisioner lapolis Ted Barbe, li demann tou bann zofisie lapolis dan diferan unit pou reste ini e kontigne travay ansam pou inplimant lalwa ki gouvern zot travay. Inn fer sa lapel a lokazion lazourne lapolis ozordi e ki osi lazourne internasional pou lape. Pou komemor sa lokazion, bann zofisie plizier unit dan lapolis ti fer enn parad dan parking gymnasium bomatin, e se la kot komisioner ti delivre so mesaz. Me avan sa, ti ena enn lanmes aksion gras katedral Sin Pol. Komisioner lapolis Ted Barbe, li remersie tou zofisie sa lafors e demann zot pou reste rezilian e ini pou kontign sa travay nob, e sa se pou asir lord, sekirite e lape pou nasion seselwa. Pou komemor lazourne lapolis e osi lazourne internasional lape, le 21 septanm, lapolis inn organiz plizier aktivite. Inn ena enn lanmes aksion de gras dan katedral Sin Pol, sirtou pou bann manm e lezot travayer sa lafors. Minis Zafer Intern, brigadie e sef deta-mazor Lafors Defans, atorni zeneral e ansien zofisie lapolis ti osi asiste. Se lakoral lapolis e brass band ki ti pe anim lanmes. Pandan lanmes, ti ena enn moman silans an memwar bann zofisie lapolis ki'nn mor. Pandan so sermon, Per Simon, ki osi enn ansien polisie, ti met lanfaz lor linportans nob ki enn polisie ena pou asir lord e lape dan pei. Zot pa la pou zot lager ek dimoun. Biensir, sa pa zot manda, me zot la pou zot travay konsernan lalwa, akoz zot pa lalwa zot. Me li pe dir, anou travay pou nou kapav safeguard propriete, safeguard lavi, me si ou al enpe pli lwin, e ena lalwa, e lalwa kote pou kapav ankadre sa bann lofans ki pe gagn fer. E se sa ki nou le vwar dan nou pei. Se sa ki nou anvi trouve, se anou viv anpe. Lot aktivite ti fer dan parking gymnasium, sa ti enn parad kot bann zofisie plizier unit lafors lapolis ti salie komisioner. Platoun bann madam lapolis, zofisie nepale, zofisie lafors spesial Ankara IOT dezord, akonpagne par brass band, ti parmi bann lafors ki ti pe partisip dan defile pou salie komisioner lapolis Ted Barbe. Dan so mesaz pou sa lokazion, komisioner lapolis Ted Barbe inn demann tou bann zofisie lapolis dan diferan unit pou reste ini e kontign travay ansam pou inplimant lalwa ki gouvern zot travay. Komisioner lapolis, li demann tou dimoun, san eksepsion, pou viv dan lape dan zot kominote e pei an zeneral. Gard li travay tou lazourne, e sa zour li spesial pou nou akoz nou fer li, akoz nou anbasader lape nou osi, bann anbasader pou lape. E why not, nou koinsid sa pou de trwa lane pase avek Zourne Lape Internasional. E zisteman, sa reyni bann diferan unit ansam dan lapolis. Li ede osi pou amenn, fer kamaradri enn tipe. Ou kone, pa tou ki zwenn kamarad tou lazourne, petet dan bann sirkonstans enpe spesial zot zwenn. Me azordi spesial pou nou koumans enn Police Day ki pou al dirasion 3 zour, ziska samdi. Pou zot mingle enn tipe ansam, kas enn tipe baryer, ou kone, komisioner osi, ek bann manm exekitif, li zwenn ansam. Anou groom ankor plis dimoun pou donn lame, promot lape, proklam lape dan nou pei, dan nou kominote, dan larezion e globalman. Pandan seremoni, ti osi ena travayer e zofisie lapolis ki ti lir mesaz alokazion Lazourne Internasional Lape, sanson e poem. Donn mwa ou lame, mwa donn ou sa ki pou mwa. Anou ofer lamitie. Anou pardone e rekonsilie. Pou bienet nou zanfan demin. Dan leo lamizer, dan lafoum bal, zot pa'nn vinn bal, me zot inn vinn fer fouyaz. Dan leo Sin Lwi, zot inn al sers Ti Lwi akoz lor semin piblik, li ti pe mars touni. Dan leo Beau Vallon, zot pa'nn al dan salon, me al lor lans pou ramas balon. Dan leo Glacis, zot pa'nn al fer asi, me zot inn rod touris perdi anba glasi. Dan leo La Gogue, zot pa'nn al pran enn grog, me pou aras karo drog. Dan leo Anse Royale, zot pa'nn al rod zetwal, zot al aret arol ki'nn vol latwal. Dan leo Baie Lazare, zot pa'nn al anbras Cap Lazare, me zot al rod tibik ki'nn swadizan noye dan labe. Zot vire tourne, zot ale vini, zot lannwit, zot lizour, lapli, soley, i kouronn zot parkour. E bann zofisie lapolis Praslin avek La Digue, zot inn osi komemor Lazourne Lapolis e zot inn fer sa atraver bann vizit ki zot inn fer dan lakominote. E depi ki lapolis inn intansifie so prezans lor semin, rapor pe dir ki ena mwins linsidan ki pe gagn raporte. Pou komemor Lazourne Internasional Lape, bann zofisie lapolis Praslin inn deside vizit bann zabitan kot Tamatave Estate, Grand Anse, pou fer sir ki ena lord ek lape dan lakominote. Bann zofisie inn pran letan pou koz avek bann zabitan ki ti kot lakour. Lazourne Lape i osi koinsid avek Lazourne Nasional Lapolis. La Digue inn fer pou li bomatin, kot mo bann zofisie inn al pas enpe dan lakominote, get enpe bann issues, fer enpe bann check. E nou zordi, lor kote Praslin, nou fer li apremidi. E pli tar, 5 er, nou ena enn ti lames nou pe fer kot legliz Sin Matie avek Father Simon pou komemor sa zour lape e ki komemor osi Lazourne Lapolis. Ena ki dir zot oke, lapolis pe fer son louvraz, zot apresie, ena enn sanzman opre avan. Avan ti ena plis disturbances, ti ena bann kiksoz kot problem sosial, kot zot war ena enn sanzman. Me ena still toudmem ki pe dir ou ki ena ki petet ena bann disturbance kot tapaz, ena ki pa lamizik. I paret depi ki lapolis inn ranforsi so prezans lor semin sa dernie de mwa, zot pe raport mwins linsidan ki arive lor semin. Mo hope ki parey nou pe panse ki dimoun pe koumans konpran, ena enn besman dan bann lofans lor semin. E pou nou, sa enn sign ki nou vreman apresie akoz i montre petet sa ki nou pe fer, pe fer enn lefe. E so, nou apresie zefor ki nou bann zofisie pe fer, pe al ver piblik, parey nou koumans fer depi ler nou isi. E ou pou dir ki petet akoz ena bann nouvo figir osi, ki sa i fer enn diferans? Mo pa pou dir nouvo figir, me petet, ma dir, sa motivasion ki nou ena, sa komitman ki nou komisioner inn motiv nou, sa sipor nou pe gagne avek management lapolis, tou sa, i fer nou bann zofisie ena sa tigit lanvi anplis pou nou pouse e fer. E sa komitman ki nou ena, nou anvi war enn kominote Praslin ki enn tipe pli fezab pou dimoun viv. Lapolis i dir apre ki zot inn fer sa bann vizit dan lakominote, zot asize pou vwar ki manier pou met enn kontrol lor bann sitiasion ki lakominote pe exprime. Touzour dan kad selebrasion Lazourne Internasional pou Lape, komite inn organiz aktivite ki inn osi inplik bann zenn. Aktivite ti deroul dan Peace Park e ti osi ena enn group ki ansam avek Labank Credit Union ti pe met riban blan e mov toudilon sa morso semin ki al kot batiman Espace. Komite Internasional pou Lape inn selebre sa Lazourne Lape ozordi apremidi dan Peace Park ansam avek bann zenn ki lekol dan rezion santral. Tem ki'nn swazi par Nasion Zini sa lane, i Aksion pou Lape ki kapav inspir bann zenn pou vinn bann fitir dirizan. Dan sa seremoni, bann zenn inn resit poem e mesaz lor valer lape, ladans e sanson ki osi demontre lape. Pou komemor Lazourne Internasional pou Lape, inn al bien. Nou demann Segner, premierman, mersi pou sa bon letan, sa lazourne ansoleye ki nou gagne lapremidi, ki nou kapav regroup tou nou bann zenn, tou nou bann etidian, sorti dan enn de lekol enn tipe pli santral, pou zot kapav vini atraver ladans, poem e sanson, pou zot exprime ki zot konpran par lape. E nou vwar, an zeneral, inn bien pase, tou kiksoz inn deroul parey ki nou ti'nn planifie pou lapremidi. Ti osi ena enn lot group apele Next Step, ki zot, zot inn met riban blan ek mov toudilon sa morso semin ki pas andan depi kot roundabout Lasose Praslin La Digue ziska kot batiman Espace. Riban blan i reprezant lape e riban mov pou montre zot sipor anver bann dimoun ki pe viv avek Alzheimer's, ki zot lazourne i osi koinsid avek Lazourne Internasional pou Lape, le 21 septanm. Deziem lane ki nou pran par dan World Peace Day. E nou osi, nou siport trwa awareness, nou, trwa awareness ki fer nou partisipe. Sa fer nou deziem lane, nou vreman kontan ki nou pe partisipe akoz lape koumans ek nou tou. Why not, koumsi nou zwenn ansam. E ozordi nou la kot Espace, nou pe dekor bann pie dibwa avek bann riban kouler blan. E ozordi osi lazourne Alzheimer, ou war bann riban mov nou mete partou osi. Me sa nou sipor pou nou donn bann sipor, bann awareness dan pei. Mo remersie tou bann dimoun ki'nn ed nou, bann ki'nn sponsor nou riban. Spesyal nou plis par osi pou Seychelles Credit Union ki enn nou partner ki ek nou ozordi la. E taler nou pou met riban partou, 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 bann staff deza la. Alor, nou kontan petet, parey mo dir, nou tou nou zwenn ansam pou nou siporte bann koz, ler ariv ler pou nou siporte, ou war. Misie Dogley ti'nn apros Credit Union pou demann nou partisipasion, e vi ki nou enn kooperativ, e sa i an lien avek nou bann valer kooperativ. So, nou'nn war li enn loportinite pou nou sem sa mesaz lape nou osi, ki petet nou kapav promote lape dan nou kominote ki petet nou pe koumans bliye petet. So, sa i nou zes ki nou pe fer lor nou kote. Enn lot aktivite ki ti lor program ozordi bomatin, ti plant bann pie koko lor laplenn Mont Fleuri par bann manm Komite Lazourne Lape e Spiker Lasanble Nasional. Me malerezman, lotorite distrik inn war ki landrwa kot ti'nn plant bann pie koko pa ti apropriye. Alor, tou bann pie koko ti'nn bizin gagn arase pli tar pandan lazourne. Dan enn mesaz alokazion Lazourne Lape, Konsey Interrelizie Sesel, SIFCO, inn priye ki dimoun Sesel i met zefor pou fer disparet bann eleman ki anpes ena lape. SIFCO inn demande ki ena enn lafin avek zalouzi, laenn, konfli e ostilite, e inn demann tou dimoun pou promouvwar respe, tolerans e linite. SIFCO inn osi priye pou gerizon nasion seselwa e rekonsiliasion dan Sesel. SIFCO i terminn so mesaz an dizan ki lape i sa ki nou pe demande, e lape i amenn boukou benefis dan pei e larezion e osi lor nivo internasional. E touzour dan kad Lazourne Internasional Lape, Komision Ladefans e Sekirite dan Lasanble Nasional i zwenn ek Prezidan Larepiblik e Komisioner Lapolis pou swet pep Seselwa, lafors lapolis e tou bann seksion ki ena responsabilite met lalwa an pratik enn bon Lazourne Lape. Pandan ki nou selebre sa lazourne kouma enn nasion pasifik, Nou devret reflesi seryezman lor linportans lape e vwar ansam ki manier pou promouvwar sa santiman lamour dan tou bann striktir nou sosiete ki neseser pou nou pei e lemonn an antie. Linite dan lape i sel mwayin pou amenn larmoni nou pep e dan Sesel e osi dan nou pei an antie e osi lor lanvironnman mondial. Nou pas lor lezot nouvel. Sekreter prinsipal pou lanvironnman, Denise Matatiken, li dir ki pou lemoman, minister pa pou kapav dir kan ki zot pou koumans fer peyman konpansasion pou bann dimoun ki'nn gagn afekte avek loperasion zenerater elektrisite Baie Sainte Anne. Li dir ki apart bann laplikasion ki zot inn gagne an 2018, e ankor ena dimoun ki pe vinn devan avek zot konsern. Problem ki ena pou fer avek peyman konpansasion pou bann dimoun Baie Sainte Anne Praslin ki'nn gagn afekte avek loperasion zenerater elektrisite dan zanmirant kot zot reste, i enn problem inpe letan. Sekreter prinsipal pou lanvironnman, Denise Matatiken, li dir ki plizier vizit e miting inn fer avek bann zabitan e lotorite konserne, parmi biro Attorney Zeneral. Bi bann vizit sete pou konsider bann problem lanvironnman, parey tapaz, loder e karbonn ki large dan ler. E at one point in time, mo rapel, dan lepase, ti ena sa problem kot dimoun ti pe dir, kekfwa power station pe afekte zot lasante. Ti ena mem bann medical test ki ti gagn fer e unfortunately pa tou dimoun ki ti vini. Ti ena bann issues avek power station limem. E mem gouvernman at that time, mo rapel, ansam avek PUC, nou ti vwar koumsi kwa, konbien ti pou kout gouvernman si ou ti pou relocate. Ti ena diferan lide that was put forward, enn kekfwa rod enn lot landrwa pou mete, e kou pou ti PUC konbien ti pou koute. Mem ti ena at that time osi, ti ena enn lide pou gete si an konparezon ti prodwi kouran from Mahé, me selman si ou ti pou ena bann kab ki pou sorti isi, konbien ti pou koute. Desizion ki ti gagn vwar, sete ki i ti pou pli aplikab si ti ena serten travay ki ti gagn fer lor sa power station. E sa travay ti gagn antreprann by PUC plizoumwin, i ti gagn fer pandan bann letan COVID osi tou. Avek tou bann konsern ki ti leve, se la ki konpansasion ti rantre e la serten zabitan ki reste dan sa zalantour e ki ti pe gagn afekte dan enn fason ou enn lot, ti resevwar enn form konpansasion. Resaman, bann dimoun inn resevwar zot let ki inform zot konbien zot pou gagn peye an form konpansasion e la inn ena plizier mekontantman. E mo krwar sa konpansasion ki minister, AG's Office e gouvernman pe gete, pe get sa bann form ki ti gagn ranpli then, ki 2018 letan dimoun ti ranpli. Kekfwa mo kapav dir pou dir ena enn ta mekontantman, me kekfwa mo ti ava voudre explike osi kote mekontantman i vini. Kekfwa ena serten konsern parey dimoun i dir ou devan, kekfwa zistans, akoz zot pa tro konpran ki manier zistans i gagn kalkile. Kekfwa lor klarifikasion ki mo kapav fer, plizoumwin ki manier zistans pe gagn kalkile. Parey dimoun i donn ou enn plot later, koumsa la ou ena enn ortofoto, enn portre ki ti pe anler, kot zistans i gagn kalkile an servan GIS. Kekfwa problem kot ena dimoun kekfwa pe dir ou kouma pou dir be zistans pa tro parey, ena serten plot ou ena kat, sink lakaz. I pa pou posib pou kone lekel ki reste dan tel lakaz. E samem sa i vinn enn problem kekfwa kot ou pou dir, ena dimoun i dir ou sa ki enn gagn, i pa parey akoz nou pa dan mem lakaz. Ena issue kot dimoun i dir ou kouma pou dir ena problem lor kantite letan. Mo krwar mo ti ava voudre dir dimoun pou dir pa nou ki kalkil letan, zot ki donn linformasion. So, si zot inn mal donn linformasion, akoz parey ena bann konsern ki dimoun i dir ou, sepa mo ti reste Kontantinn la, mo pa ti reste la. Me selman letan ou asize ou get lor form zot ti submit, napa bann linformasion. So sa osi fer li vinn enn problem. E ena kekfwa serten form osi ki letan ena dimoun inn ranpli, vre kekfwa ena dimoun ki reste dan enn lakaz, kekfwa enn ladan so linformasion inn mal donnen. Ki vedir, an konparezon, mete ou ena 10 dimoun ki reste dan enn lakaz. Ladan enn, prezan letan so zistans inn kalkile, so linformasion inn mal donnen, prezan i fer le nef ki otour, i war pou dir, be get sa enn inn gagn plis ki nou, so zistans pa parey ek pou nou. Prezan i fer sa nef be aggrieved akoz sa enn pa'nn gagne. Kan an realite, sa enn ki ena enn fot, si ou koriz sa fot, then tou le 10 i vinn parey. Me ki nou, nou pe fer lor kote minister aktielman, nou ti ena bann form ki ti gagn donnen. Ena bonpe dimoun inn vinn devan avek zot bann konsern. Tou sa bann konsern ki nou pe gagne, nou pe pran tou, nou pe regete, akoz kekfwa parey pe dir ou zistans, pe dir ou letan. Koumsi nou pe pran sa bann diferan pwin spesifikman pou nou kapav gete how do we move forward avek sa. E apre, kekfwa, ena dimoun, parey, dan apepre dan 260, ena apepre 260 aplikasion ki nou'nn gagne. Mo kapav dir ena 175 inn fini signe, inn fini dir wi. E mo krwar letan nou bezwen reget li dan enn fason zis. I pran fer akoz si mete an konparezon, ena enn fot dan pou mwa, mo sipoze gagn plis, mo ale, mo dir, ok, sa bann ki mo'nn fini deal avek, deal avek, then savedir, dan whole system, nou pou kree plis problem ankor. So ki nou, nou pe vwar, nou pe koumsi get tou sa bann prosedir ansam, get sa bann konplent ki nou pe gagne, e from then on ki nou pou kapav bouz devan. Misie Matatiken, li dir ki zot pe resevwar ankor nouvo laplikasion, me pou lemoman, zot pe tret bann aplikan 2018 avan e apre leres gouvernman a deside ki pou fer. E nou pou ena plis detay lor sa size dan prosin program News Extra. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman, i dir ki zot pa ankor fer okenn letid linpak lanvironnman lor proze konstriksion enn lotel sink zetwal ki ekspekte fer lor zil Assomption. Direkter Zeneral Laplikasion Lalwa ek Permi kot Departman Lanvironnman, Nanette Laure, i dir ki bann prosedir pou fer letid parey, i seki zot bizin ena tou linformasion ofisiel. Inn dir sa dan enn konferans lapres yer. Lor kote Assomption, minister pankor fer okenn, nou pankor bouze pou fer okenn prosedir pou koumans okenn letid linpak lanvironnman, akoz lor nou kote nou pankor gagn okenn konsep, ouswa nou pankor gagn notifie pou ki ena okenn devlopman ki pou al fer. So, pou nou kapav koumans okenn prosedir, nou bizin esper bann linformasion neseser. Par exanp, konsep, kalite devlopman la, apre nou ava bouze. So, pou lemoman, napa okenn prosedir aye ki'nn koumanse. Korporasion Transpor Piblik, SPTC, i dir ki son proze cashless ki ti vinn an fors an Ziliet, e kot bann dimoun ti bizin servi bis, pe mars tre bien. Sa proze i demande, parey mo'nn dir, an Ziliet, e i fer biento 3 mwa depi ki SPTC inn al cashless. SPTC dir ki sa pe amenn boukou benefis pou lakonpagni e osi bann kliyan ki aprezan zot tou zot pey 10 roupi atraver zot kart. Pou fer biento 3 mwa depi ki SPTC inn aboli tranzaksion larzan lor bis e aksepte bann kart bis ki dezorme sel fason pou enn pasaze aste enn tiket bis. Sa sistem cashless, parey i apele, ti demare le 1 Ziliet. SPTC inn dekrir sa sistem kouma enn gran sikse pou sa lakonpagni, osi bien ki pou pasaze. SPTC i tre satisfe avek outcome sa proze. E anvi ki bann obzektif ki nou ti ena foresee, nou pe meet, e letan nou pe regarde, nou kapav dir par lao 95, 98% lobzektif inn gagn meet. Pou manm piblik, parey nou dir, avan nou go cashless, ti ena apepre 50% kous nou bann commuters ki ti pe pey pri tiket 12 roupi. Alor, avek sa cashless ki'nn arive, nou vwar ki tiket la prezan i 10 roupi, enn tipe pli afordab. E nou pe vwar osi ki commuters i pe plizoumwin kapav budget zot bidze pou transportasion. Deziem kiksoz, e pou noumem, nou SPTC, ki nou ti pe antisipe, se ki nou kapav capture maximum pasaze. Pandan sa 2 mwa, nou pe vwar ki anviron 7% on average pasaze pe antre dan nou bis an plis. So, sa lobzektif pe gagn meet, e sa ki fer nou tre satisfe, e nou vwar bann disiplinn, relasion pou avek cash in, failure to cash in, cash shortage, sa napa. Savedir, i rann lavi nou bann drayver e lavi management enpe pli fasil. I ena diferan kalite kart ki pou diferan kategori pasaze, ki inkli travayer, zanfan lekol, pansioner e viziter. Ok, lor kote touris, letan nou ti pe lanse, nou pli gro defi ti pou bann kliyan ki ti deza dan pei. Parski zot, sinon petet zot napa fasilite pou zot gagn kart toutswit. Me nou ki nou'nn fer, nou'nn travay avek Electronic Border System. E sa, tou kliyan ki pe rantre dan pei, zot bizin pas atraver, zot bizin gagn akse. E letan zot pe rantre, zot pe fer zot bann prosedir imigrasion, zot trouve lor la, i available pou zot aste enn kart bis. Nou'nn vwar boukou bann komanter ki'nn pase konsernan pri tiket pou bann viziter. E mo krwar nou bizin, at this point, mazinn bien, eski normal pou gouvernman, anfin, tax payers, parski gouvernman so bidze i baze lor la, pou nou pe sibvansionn bann etranze ki pe vini. Pa ki nou pe diskrimine zot, me selman nou bizin fer sa kalkil bien, e mazinn bien lor la. E letan ou pe get li on the overall, nou donn bann viziter enn ase bon deal, parski nou pe donn zot 4 zour unlimited, 8 zour unlimited, e la nou osi introdwir 1 zour unlimited baze lor lademann. SPTC dir ki aktielman, ena anviron 70 landrwa lor Mahé, Praslin e La Digue, kot piblik kapav aste oubien sarz sa bann kart. Zot dir ki biento zot pou osi ogmant lakantite landrwa kot dimoun kapav gagn sa servis. Apart zot app e sistem nimerik kot piblik osi kapav gagn sa bann servis, SPTC pe osi anvizaze donn dimoun opsion pou pey bis avek zot smartphone oubien bann brasle avek QR code. E si tou i mars bien, ena posibilite ki alavenir, pasaze pou osi kapav servi zot kart ATM pou pey bis, parmi lezot fasilite ki pou akonpagn proze kart bis. Avek lintrodiksion kart, tou sitwayin Sesel e rezidan aprezan pey selman 10 roupi par vwayaz bis pandan lazourne e 15 roupi apre 7 er diswar. Nou'nn vwar de bann konplint ki bann piblik inn fer resorti, kikfwa dan kominote, ki letan zot al kot magazin, magazin napa credit pou reload zot kart. E ena bann magazin, malerezman, ki pe pas sa bulk, sa blam lor SPTC. Petet mo ti ava highlight at this point, se ki pou nou reload bann magazin, nou fer li remotely, setadir nou pa deplase pou nou al kot bann magazin pou fer reloading. Me par kont, letan bann magazin pe fer reloading, nou SPTC, nou ekspekte zot pe pey nou sa larzan almost immediately. Me nou ena de bann landrwa kot bann magazin, kot zot enn tipe tarde pou zot repas sa larzan avek SPTC. E toutafe normal pou nou met enn kalite kontrol, parski larzan ki nou pe koz la, e kot nou rezerve pou nou reload sa magazin, tan ki i pankor pey nou. SPTC inn osi admet ki bann marsan ki sarz kart, souvan zot prefer larzan likid dan plas kart ATM. SPTC dir ki ler piblik i pey avek kart ATM, sa i afekte lakantite komision ki sa bann marsan i gagne an retour. Dapre SPTC, so bann bis pe transport anviron 50,000 pasaze par semenn, e SPTC dir ki zot reveni aktielman i stab e i pe ogmante gradielman depi mwa Ziliet. 130 etidian Linstiti Guy Morel inn graduate zordi apremidi apre ki zot inn konplet diferan kour kot sa linstiti. Sa i bann kour sertifika ziska premie degre dan bann domenn tel ki zestion resours imin e kontabilite. Sa bann kour inn lor enn baz part-time e inn ale pou de trwa lane, depandan lor nivo ki partisipan ti pe swiv. Vania Elizabeth inn swiv kour diplom avanse dan kontabilite, mie koni kouma ACCA, e li fini avek enn degre dan kontabilite ouswa enn degre with honours in applied accounting. Vania i dir ki li fier pou sa ki inn akonpli. Mo bien kontan mo'nn ariv la, ti enn gran parkour e ozordi ti very well rewarding. Ti vreman tough pou balans li avek travay, me selman mo'nn learn a lot from it e mo highly recommend for other marmay ki fini zot advanced diploma as well, pou zot take that course on board. Departman Komers inn fer kler ki pou napa okenn kou adisionel ni lor servis lapos port-a-port, ni lor servis kourye. Sa departman inn vinn eklersi sertin konfizion lor sa size dan enn konferans lapres, swivan deba ki ena dan Lasanble Nasional yer pou retir enn linstriman legal oubien SI 56 ki ena pou fer avek sa de servis. Sekreter prinsipal pou Komers, Francis Lebon, i dir ki konfizion inn vini akoz sa de servis i pa enn sel, i diferan, sirtou sa enn apele Express Courier, ki fer bann prosedir vinn pli vit e nimerik, i retir sa bann travay papie e met sa servis an liny avek norm internasional. Sa Express Courier module ti enn ki nou ti'n move so timeline pou enpe pli boner. Aktielman, nou ti'n move li pou le 1er septanm. E sa ti ansam avek kourye osi, ki sa regilasion ti ena son dat le 1er septanm. Akoz Postal Bill ti pase dan Lasanble enpe pli boner, e i ti gagn assent an out, ki prezan nou ti kapav fer sa regilasion le 1er septanm. Me dan diskision pou Express Courier Module, ki baze lor international norm, ti ena enn bout pou bann low value item, ki World Custom Organization Guideline i dir ou, ki ou bizin ena enn form of simplified declaration. Me sa simplified declaration, an diskision ek bann kourye, nou ti war pou dir i pou carry enn additional cost ki pou kapav gagn mete lor konsomater. E le 28 out, ler nou ti pe diskite ansam avek bann kourye, nou ti war pou dir nou bizin go back to the drawing board e rod enn fason alternativ ki nou kapav digitalize sa bout simplified declaration without en cost. E le 1er septanm, 7h47 bomatin, Customs ti fer sorti, Head of Customs ti fer sorti enn email, ti dir klerman pou dir sa bout simplified declaration, i pa pou an plas. E prosedir normal pou remain ziska ler nou rod enn alternativ. Me petet ki'nn arive enn mishap dan kominikasion, petet le 31 aswar out, ti ena enn notis par enn courier company ki ti'n sorti, ki ti pe met sa, so nouvo price list lor kote simplified declaration, e ti ena enn bout ki ti mete ki i link avek postal regulation. E nou, ler nou ti fer sorti sa email, le 1er septanm, personelman, mwa, mo ti koz avek sa konpagni kourye, e zot ti fer enn notice to repeal sa deswit, e dan notice of repeal, i kler, e mo kapav lir ek ou, i dir, "We wish to inform our esteemed customers and the general public that the previous notice advertised in relation to a chargeable fee for simplified bill of entries is on hold." Napa nanye pou fer avek postal regulation. Ok? I enn kiksoz, sa de kiksoz, i enn kiksoz ki diferan. Nou pe rezolv sa sitiasion konzestion lor airport e sa deplasman dimoun, tir zot dan zot landrwa travay, pey benzin e ale al dan enn laliny. Ki nou pe dir? Se ki ek sa regilasion, bann kourye, i pou al tir sa pou ou ler inn fini resevwar peyman, e ler i fini tire, i pou fer door-to-door delivery at no cost. E sa i kler dan regilasion. Akoz at no cost? Se ki kourye, by definition, as a time-sensitive service, you've already paid for the cost for door-to-door delivery. E mwa, mo krwar, avek tou respe ek limite ki mo ena, mo krwar the motion yer pou annul, sa motion pou annul DSI 56, i pa ti gagn fonde lor linformasion ki korek. E inn ede pou sem enpe konfizion, e gran mersi, ozordi nou la pou klersi sa konfizion ek piblik. E mwa, mo pou dir ek piblik osi, si zot ena okenn difikilte, si ena okenn kiksoz, koz ek zot konpagni kourye, e si zot pa pe gagn enn rezolision, i ena trade la, i ena postal regulator la osi, ki nou kapav asiste. Mo inplor, pa zis lezislater, me osi ninport dimoun ki petet ler i ena sa bann size koumsa, apros lotorite, demann enn lexplikasion, e si ou pa satisfe ek sa ki ou gagne, ou still kapav al pli devan. Me selman koumans avek enn baz ki korek. Vis-Prezidan Ahmed Afif finn dir ki ziska prezan pei inn depans mwins ki ti'nn prevwar dan bidze 2023, e li azoute ki pei, det Sesel, li reste touzour soutenab. Vis-Prezidan ti pe koz dan Lasanble Nasional sa semenn kot li ti prezant enn rapor e previzion ekonomik pou sa prosin 6 mwa. Vis-Prezidan ti pe ranplas minis pou Finans. Bidze ki ti aprouve pou lane 2023, i enn ti nide plis ki 10 bilion 995 milion e 149 mil, e sa ki'nn depanse ziska la, i mwins ki ti'nn prevwar, parey Vis-Prezidan ti dir dan son deklarasion devan Lasanble Nasional. E larezon pou sa. Depans gouvernman pandan premie 6 mwa inn toultan pli ba par rapor avek depans pou dernie 6 mwa. E sa i enn tandans ki persiste, me avek letan nou'nn vwar ki bann minister, departman ek lazans pe kapab amelior zot prozeksion, ki an retour i amelior prozeksion ki Departman Finans limem i fer. Anefe, Vis-Prezidan inn dir ki gouvernman inn redwir depans par inpe plis ki 345 milion dan son bidze 2023, mem si i pe demann Lasanble pou aprouv enn bidze siplemanter. Gouvernman pe fer enn demann pou enn bidze siplemanter an akor avek seksion 154(6) nou Konstitision pou enn som 275 milion 506 mil 848 roupi e 63 sou. Sa pe gagn finanse par enn rediksion dan depans dan bidze pou enn som 621 milion 370 mil 992 roupi e 77 sou. Sa i fer, Mr Speaker, ki ozordi mo pe prezant avek sa Lasanble enn rediksion 345 milion 864 mil 144 roupi e 14 sou dan bidze 2023. Dan so deklarasion, vis-prezidan ti koz lor plizier sirkonstans ki ena linpak lor performans bidzeter, pou sit enn de parmi boukou lezot, ameliorasion dan koleksion tax, rediksion dan bann don ki pei resevwar e par konsekans sertin proze pa pe materyalize, anmemtan inn ena nouvo proze ki pa ti dan prozeksion inisial, par exanp devlopman semin dan Sid-Wes Mahé. Apre inn ena savings ki'nn fer ase sibstansiel. Msye Speaker, baze lor revi milie lannen ki Minister Finans inn fer ansam avek tou lezot minister, departman ek lazans, gouvernman inn war ki pou kapav redwir sertin depans, fer inpe plis savings lor bann proze ouswa program ki pa pou materyalize sa lannen, ki fer ki nou pou kapav akonplir nou target fiskal. E la, vis-prezidan inn koz lor savings dan plizier domenn, saler, goods and services, parmi boukou lezot. Inn koz osi lor realokasion bidzeter ki zot pou bizin fer. Anfin, ena sa kestion det gouvernman. Alafin Zin 2023, nou det total i 17.7 bilion roupi, ouswa 63.9% GDP. Konpare avek lafin 2022, kot nou det ti 18 bilion roupi, ouswa 62.7% GDP. Nou pe prozekte ki ver lafin lannen, det pou ariv 18.6 bilion roupi, ouswa 62% GDP. Msye Speaker, baze lor performans premie 6 mwa e negosiasion avek IMF, nou pe prevwar ki nou pou fer enn defisit fiskal primer 70.98 milion roupi, ouswa 0.24% nou GDP pou sa lannen. Anfindkont, vis-prezidan inn fer remarke ki det gouvernman i reste touzour soutenab. Le trwa akize dan ka zam Pralen inn bomatin pled non koupab pou trwa sarz kont zot. Sa trwa akize i Roger Paul, 31 an, Barry Souf, 43 an, e Mervyn Souf, 29 an. Bann sarz kont zot, i ena pou fer avek posesion ilegal zam e aminision, e osi lesey pou rod lavant pou zam e aminision. Zot ti gagn intersepte pou esey vann zam lor Pralen e dan enn lafouy apre lor enn propriete prive, enn fizi AK-47 ek bal ladan ti gagn sezi. Sa ka pou ekoute le 13 e le 28 Me e le 3 Zin lannen prosin. Sa trwa akize reste lor rimann ziska le 5 mwa prosin. E touzour bomatin, desizion si pou larg lor kosion deziem akize dan sa ka zam ek prevansion terorizm, Laura Valabhji, inn avoye pou le 3 mwa prosin, e sa i osi dat ki sa ka pou kontigne gagn ekoute. E se la osi ki nou pou terminn biltin pou laswar. Mersi pou swiv nouvel.